nawa marami pang taon ng sapitin mo. Happy birthday! Hello po Nanay Pasita. Good morning. Happy birthday po sa inyo. Nawa ay dagdagan pa kayo ng Panginoon ng marami pa pong kaarawan. God bless po. Happy birthday. Happy birthday, Ma! Enjoy your birthday! God bless! Mwah! Happy birthday na Mama! I love you! Happy birthday Lola Mama! Love you! Happy birthday, Lola Mama. Love you, miss you. Happy birthday, Lola Mama. Miss you. Mag-ingat ka lagi. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Lola Mama! We love you. We love you! Hi Mama, happy birthday sa'yo. Lagi mo tandaan, mahal kita at thank you sa pagmamahal at pag-aalam mo sa akin. Happy birthday ulit. God bless you and good health. Love you. Happy birthday, Lola Mama! Wish you a good health po. And ingat po kayo palagi. Hi Lola Mama. Thank you. Pinanganak mo si Mama. Kasi kung hindi, wala kang pinamagandang apo. Hello Mama, happy birthday po. Sana po maganda po yung birthday nyo. Ingat po kayo palagi dyan. God bless po. Hi, Lola Mama. Happy birthday. Ingat ka lagi at ingatan mo yung sarili mo. Mahal na mahal ka namin, Ma. We miss you and we love you, Ma. Hi, Ma. Happy birthday. birthday. Sana maraming pang birthday dumating sa iyo, Ma. Bigyan ka pa ng malakas at malusog na pangangatawan. Mag-iingat ka palagi dyan, Ma. Dito na kayo mga apo mo. Mahal na mahal ka namin, Ma. Love you, Ma. Love you, Ma. Happy birthday. Happy birthday. Love you. Surprise! Happy birthday, Lola Mama! We are so grateful for the guidance you selflessly give. Wishing you all the happiness in life. Wow! English na, Lola Mama. So yan, happy birthday, Lola Mama. God bless, Lola Mama. Bye! See you soon! Sarap! Hello, Lola Mama! Happy birthday! So, ayan. So, nagpapasalamat ako kay Lord na naging lola po namin kayo. At ang prayer ko lang palagi is nabigyan kayo ni Lord ng malakas sa pangangatawan at lagi po kayong ilayo sa mga anumang sakuna at anumang karamdaman at i-bless pa po kayo ni Lord ng maraming kaarawan na katulad nito. So, yun ulit. Happy birthday, Lola Mama! We love you! Saranghe! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Lola Mama. Heart! Thank you! Hello Mother, happy birthday. Wish naman para imo, tanggapan mo kay nga panlawas. Ganda mga salamat kay Permikada para mo. God bless, Ma. Thank you. Basta tigam ni Ma, di lang kami giyak permi para imo. I love you, Ma. Happy birthday. Happy birthday, Lola Mama. Sing happy birthday. Ano mo? Happy birthday. Happy birthday, Lola Mama. Wish ko para imo malaba pati yung kinabuhi and magmalipay ka la perme. We love you. Stay safe always. Happy birthday, Otra Mama. Hi, Ma'am. Hi, Ma. Happy birthday, Ma'am. Wish namin sa iyo is good health and ingat ka po lagi dyan. Celebrate pa rin po tayo ng maraming birthday mo. Mahal na mahal ka namin, Mama. Happy birthday. Sensya na wala kami dyan sa celebration. Diyan naman sila, ate. Love you, Mama.
Happy birthday, Mama. Ingat palagi. Love you. Good health, Mama. Love you. Happy birthday, man, ulit. Love you, ma'am. God bless. Love you. See you all soon. Mwah. Happy birthday, Ma. Love you, Mama. Happy birthday, Mama. Ingat palagi. Love you. Happy birthday, Ma. Enjoy your day. God bless. Ingat ka lagi. Andito lang ako para sa iyo. Love you. Hi, Mama. Happy birthday. God bless you always. Hi, Ma. Salamat sa Panginoon na 85 years ka na ngayon. Salamat sa buhay at kalakasan na ipinagkaloob niya sa inyo. Ma, ingat ka lagi, Ma, at lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka namin. We love you, Ma. God bless. Bye. Happy birthday. Balay. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Balay. Happy birthday. Ingat ka lagi, Ma. I love you, Ma. Alam mo naman tayo magkakapatid. Matatanda na tayo. Kaya kailangan ingat lagi. Happy birthday, Ma. I love you, ha? Ma, I love you. Magkikita pa tayo. Yun lang, Ma. Happy birthday, Mama. Ay pagpabayatin mo lawas. Pag inom-inom ito ba para ka sumaya. Mama. Mahal kita, Mama. Waray iba. Kay siyempre magburugto kita. Happy birthday. Hello, Mama. Happy birthday. Ito ako. Kahit medyo masamang pakiramdam, naalaala pa rin kita dahil siyempre ikaw lang naman ang aming, sa ngayon, ikaw ang aming ina. Ikaw lamang ang aming laging inaasahan na lagi nag-aalala sa amin. Kaya, pero huwag ka lang mag-alala. Okay na ako. Alabigan lang ito kaya ewan ko na naman. Tumaas na naman ang nakulugot. Kaya, ayan, nandito pa ako. Hindi ako nakapagbukas ng aking tindahan. Happy birthday na lang. At magsaya ka. Huwag kang mag-alala. Nandito lang kami, ha? Happy birthday. Love you. Kaya magpalakas ka. Maging matatag, malakas, maging sa iyong kaarawan. Sa iyong kaarawan, magpakasaya ka. Happy birthday sa iyo. I love you, Mama. I love you, I love you, I love you. Mopay nga gabi ay iyong mataran. Mama, happy birthday.